suksma ring manah ring pamargin Dinas Kebudayaan Kabupaten Badung, duaning sampun ngwentenang acara indik konservasi lontar ring jeroan titiang, ring jeroan titiang. Titiang nunas niki mangdane ring sane jagi rauh, mangdane malih ngwentenang acara sakadi puniki, duaning niki mabuat pisan indik konservasi lontar, indik melestarikan di budaya Bali, mangdane ajeg niki. Taler niki tiang nunas ring Dinas Kebudayaan Kabupaten Badung, mangdane tan surut-surut ngicenang wewantuan indik melestarikan lontar, indik ngaryanang lontar ring alit-alit, generasi muda, mangdane rikala wekas budaya ring Bali puniki, khususnyane indik lontar puniki, mangdane tetep ajeg ring jagat Bali puniki. Nggih, wantah punika titiang sida matur. Ping kalih tan surut-surut titiang ngaturang suksmaning manah ring Dinas Kebudayaan Kabupaten Badung. Niki untuk program pelestarian naskah kuno niki dari pemerintah Kabupaten Badung, khususnya ring Dinas Kebudayaan ring bidang dokumentasi kebudayaan, wenten kegiatan niki mawasta kegiatan pelestarian naskah kuno, tetujuannya indik melestarikan agama, adat, lan budaya. Salah satunya niki, silih sinunggil niki, pelestarian niki, naskah kuno niki pembersihan lontar ring masyarakat. Sira masyarakat, griya puri sane madue lontar, mangda lontar nika dilestarikan melalui perawatan. Titiang dari Dinas Kebudayaan niki, teknik perawatan lontar niki sampun kamargiang awit saking 4 tahun sampun kamargiang. Ring warsa mangkin titiang wenten 15 masyarakat jagi kebersihan lontarnyane sane kadue ring masyarakat. Kasareng niki titiang nyareng niki dari Dinas Kebudayaan lan penyuluh basa Bali sane bertugas ring Badung. Jagi sareng titiang nglestariang lontar sane wenten ring masyarakat. Nggih.